a lamdang mahmah, a lian mahmah ama itna tawh tu zingsang hong phong in ah, hong kalsuanpih in ah, biakpiakna hi ciang kha i Topa Pasian in ah minthanna, vangliatna, ukzawhna, pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Tukum Jesu Khazih ah semkhawm ni ci-in ah i thubulphuh tawh kizui in Johan Lai Siangtho sung sin ding in ah a kiteel sungah nung nipi kal in ah Johan a lian 1 a neu 1 panin ah 18 huam sungin ah Siamah Mang in ah sinna hong neihsak khin hi. Tuni Johan a lian 1 a neu 19 panin ah 51 dong a saupi ahih manin ah tukum pen Johan sung nungin Siamah Mang in ah a lian bangzah ciang om hiam ci-in hong dot mah bangin ah 21 ciang hi in ah kum khat sunga i zawh dingin i gel tak ciangin nipi khat ah tang tampipi hong pha ahih manin ah tang tampipi khat veivei i simkhop zong kul diat, ahi zong tuni pen tang tampi simkhop dingin teel lo in ah den ciang tang nih khawng khat simkhawm nuam hi hang. A masa in ah Johan a lian 1 a neu 19 pan 51 sung pen ei Zolai tua i Lai Siangtho sungah pen thulu li in ah na kikhen a, a neu 19 panin ah 28 dong, tua pen Tuiphumpa Johan thuhilhna ci-in ah thulu na kiguan in ah, a neu 28 panin ah 34 dong pen Pasian Tuuno cih thulu na kiguan hi. A neu 35 panin ah 42na ciang pen nungzui masate ci-in ah thulu na kiguan in ah, a neu 43, 51 kikal pen Jesu in Philip le Nathanael sam cih thulu na kiguan hi. Den ah a neu 19 pan 28 sung ni khat ka cih pen Lai Siangtho hilhcian William Barclay sungah Topa Jesu ministry a kipat kal masa sung pen hih sungah na kigen in ah, hih a neu 19 pan 28 sung pen Topa Jesu i nasep kipat ni, ni khat ni hi ci-in ah na gen hi. Tua ciangin ah a neu 28, 34 pen ni nih ni hi in ah, 35, 42 sungah pen ni thum li le ni li ni na hi to in, 43 pan 51 Philip le Nathanael a sapna pen a ni nga ni hi ta hi ci-in ah Lai Siangtho siamten tua bangin ah na seh hi. Tuiphumpa Johan thuhilhna thulu nuai-ah Topa Jesu i nasep kipat a ni khat ni in ah, tua 19 panin ah 28 sung simsuk lengah Tuiphumpa Johan thuhilhna, siampi liante, siampite, Levite, Farisee-te in ah nang kua na hiam ci-a a dot ngekngekna hi in ah, Tuiphumpa Johan kua a hiam cih ensuk leng. Luka lian, a zom a maw? Luka lian 1 a neu 5 panin ah 25 sungah sim leng. PowerPoint, next slide. Luka lian 1 a neu 5 pan 25na simsuk lengah, Aaron suan siampi Zekhariah le a zi Elizabeth tapa Aaron suan hihna pen thu tampi na gen a, siampi Zekhariah, siampipa i tapa, tua Tuiphumpa Johan siampipa i tapa cih limlim zong thupi takin ah na kigelh hi. Tua ciangin ah Luka a lian 1:26, a neu 38 dongah Jesu sangin ah kha 6 uzaw ahih lam lungdam bawl hun ciangin ah i muh zel hi. A zom a pai leng. Tua i simna 19, 28 sungah thu kidong a, Tuiphumpa Johan thu a dong pen kua teng hiam cih leh siampite le Levite, tua le tuate gel phoih khatin na kigen in ah, tua khit ciangin ah Farisai mite, Farisee mite pen phoih khatin na kigen hi. Hih Lai Siangtho sung, Lai Siangtho siamten a gen ciangin ah, hih Lai Siangtho sungah hih thudongte pen a huamin gen leng hih Jews-te pen in ah Topa Jesu a nial vive lamin ah thu na gen hi, a langpang lamin ah thu na gen hi, mawhmat lam vive in ah thu na dong hi ci-in ah Lai Siangtho siamten na gen hi. A zom a pai lengah thudotna pen nam thum na hi a, Khrih Jesu Khazih, Khazih na hi hiam ci-in ah na kidong hi. Jews mite in ah Khazih ahih kei leh Messiah a lametna pen thu tampi tak na hi in ah, leitungah daihna hong puak ding pa ci ahi zongin, thuman cihtakna hong puak ding ci ahi zongin, leitung kumpi lian mahmah khat in hong pai dingin ci ahi zongin ah, vantung pan mahmah in ah mihingte muhtangin a lamdangpi in ah hong tuaksuk ding ci ahi phial zongin, tua bangin ah lametna na nei uh hi. Thudongte in ah Khrih na hi hiam a cih ciangin ah, Messiah a kineihkhem hon khat omin amau hun in ah, Messiah, kei pen Messiah hing, kei pen Khazih hing ci-in ah a kineih mi hon khat in ah thu tampi na nawngkaisak zel, na buaisak zelzel ahih manin ah, nang pen Messiah na hiam ci-in ah na dong tentan uh hi. A zomah pai leng ah tuiphumpa dawnna ah, kei tuiphumpa Johan pen Khazih ka hi kei hi, kei Khazih ka hi kei hi. Tua a kidot laitakin ah Topa Jesuh tuiphumpa gei-ah, tuiphumpa Johan gei-ah hong pai hi leh kilawm a, en vo, kei pen Khazih hi keng ei, en vo, hih tengah Khazih om ei ci-in ah tuiphumpa Johan in ah Khazih na kawk, Khazih na kilangsak hi. A nihna thudotna pen Elijah na hi hiam ci leuleu in ah, Elijah ka hi kei hi. Tua thudotna pen a bulphuh koi teng hiam cih leh Malakhi a lian 4 a neu 5 ah, ahi zongin tua a lauhuai a lian mahmah Topa ni hong tun ma-in note kiangah kamsang Elijah kong paisak ding hi. Tua kamsangpa in ah a kilem lo innkuante kilemsak kik ding a ci-in ah, a Lai Siangtho simsuk leng na kizom in. Tua lametna nei ahih manin ah, nang Elijah na hi hiam ci-in ah na dong tentan a, tuiphumpa Johan in ka hi kei hi. A thumna thudotna pen a kilam-en en, i lam-et et kamsang, hong kikamciam pen kamsangpa na hi hiam a cih ciangin ah, tua zong ka hi kei hi. Tua lametna pen Thuhilhkikna a lian 18 a neu 15 a sim leng ah, Topa na Pasian un note lakah ahi, note lak ahi na sanggamte uh lak panin note adingin kei tawh a kibang kamsang khat hong khangsak ding hi. Note in ama thu na ngai ding uh hi, ci-in ah Moses in a na genna, tua Thuhilhkikna a lian 18, 15 bulphuh in ah, tua Messiah pen lamen mahmah, tua kamsang pen lamen mahmah ahih manin, nang i lamet et kamsangpa na hi hiam ci-in na dong leuleu hi. Ka hi kei hi. Tuiphumpa Johan dawnna pen bang hiam cih leh, a zomah en leng ah, Khrih hi keng, Elijah zong hi keng, kamsangpa zong hi keng. Kei pen bang ka hiam cih leh, awging khat ka hi hi. Awging bek ka hi hi. Tua awging pen Isaiah a lian 40 a neu 3 ah, awging khat in gamlakah Topa lampi sial unla, sehnel gam sungah i Pasian ading lam lianpi khat a tangin bawl un, ci-in ah na kiko hi ci. Tua a kiko lel, tua awging ka hi hi. Nong dot uh Khazih ka hi kei hi, Elijah ka hi kei hi, kamsangpa ka hi kei hi. Ahi zongin en vo, tua nong dotdot uh Khazih, tua nong dotdot uh thu teng pen a kicinna Jesu Khazih hiah om hi, ci-in ah a na genna hi. Tua ciangin a neu 29 panin ah 31 sungah a thulu ah Pasian tuuno na ci-in ah, hih pen tuni i simkhop dingah kong teel hi. A lem le i vekpi-in ah simkhawm leng. 29na, en un, tungmawhna. Pasian tuuno, the Lamb of God cih thu thum thu li bangin ah na kigen hi. Paikhiatna a lian 12 sung sim leng, Paisan pawi, Paisan pawi a kigo tuuno. Paisan pawi ding ciangah Israel ten bang tungah a zut ding tua sisan, a sisan ngahna uh tuuno. A nihna ah Paikhiatna 29 sung sim leng ah mawhsutna tuuno, tua bangin ah na kigen in ah. A thumna ah tatkhiatna tuuno, Jeremiah sung ahi zongin ah, Isaiah sung ahi zongin ah, tatkhiatna tuuno cih bangin na kigen in ah. Mangmuhna sungah Lai Siangtho siamte in ah 29 vei bang kigen hi ci-in ah, tua pen, tua tuuno pen mawhna cih bang, guallelhna a kigo cih nam hi lo, hi nawn lo in ah, a gualzo, a minthang, a thahat, a masa teng tawh kilehbulh in ah tua tuuno na kigen in ah gualzawhna tuuno ci-in ah Mangmuhna sungah na kigelh hi. A zomah sim lengah a neu 32, 34 sungah Kha Siangtho hong paina. Vakhu bangin Kha Siangtho hong paisuk hi. Bang hangin vakhu ci sese hiam cih Lai Siangtho siamte in ah vakhu pen Judah mite adingin ah a thupi mahmah, a siangtho mahmah, thupi taka a ngaihsut uh vasa khat hi. Tua vakhu bangin ah Kha Siangtho hong paisuk hi. Kha Siangtho pen nam thum bangin ah na gensuk lai a, vangliatna hi. Kha Siangtho pen vangliatna hi. Kha Siangtho pen nuntakna hi. Kha Siangtho mahmah pen Pasian hi. Tua hi ciangah Kha Siangtho hong pai cih tak ciangin ah, Kha Siangtho hong kumsuk, Kha Siangtho hong paisuk cih tak ciangin Pasian hong pai hi cihna hi ci-in ah hilhcianna zong na om hi. A zomah Kha Siangtho in ah, Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah, mi khatpeuh tungah Kha Siangtho hong tun tak ciangin bang hih hiam cih leh Pasian thu, thuman hong guan hi, hong lak hi. Tua hong lah Pasian thuman i lunggulh theih nadingin ah, i vei tentan theih nadingin ah tua lunggulhna hong guan hi. A thumna ah, tua thuman pen i genkhiat ngam nadingin ah tha hong guan hi. Tua Kha Siangtho nasep nam thum tua bangin ah na kigen hi. Tua ciangin hih Kha Siangtho hong kumsukna sung Lai Siangtho munte mah ah Tuiphumpa Johan in ah, ken pen tui sungah a phum ka hi lel a, kei nungah hong paipa in ah Kha Siangtho tawh hong phum ding hi, ci-in a na genna pen Kha Siangtho ah phum a cih ciangin ah, Kha Siangtho ah, Kha Siangtho tawh si khat, sa khat suak, Kha Siangtho tawh pum khat suak. A beisa Lai Siangtho lui hun lai-a Kha Siangtho hong tung, a hun khatte paikhia zel, Saul kumpipa tunga tung dan in ah, tua bang hi nawn lo in ah, Kha Siangtho Topa Jesu tungah vakhu bangin hong tungsuk a, om den, teng den, ten den hi. Tua mah bangin ah Kha Siangtho sungah phum cih tak ciangin ah, Kha Siangtho i sungah om den, Kha Siangtho tawh om den, Kha Siangtho tawh ten den cihna hi ci-in ah na kigen hi. Tua ciang a neu 35, 42, tua a ni thum ni le a ni li ni, Topa Jesu nasep kipat a ni thum, a ni li ni, Tuiphumpa Johan in ah a nungzuite Jesu nungzui dingin ah phal hi cih pen hilhcian Lai Siangtho sungah na kitel gen, na kigen deuh hi. Bang hang hiam cih leh i nungzuisa khat, i nungah mi khat hong piang dingin ah, ei nungzui, ei tabeh khat in ah mi khat va zui ding cih zong tua siapa adingin ah a nuam het lo ding thu hi ci-in ah tel gen a. Ahi zongin ah Tuiphumpa Johan pen dena kigen mah bangin amah pen bangmah hi lo, awging khat hi lel. Tua awging in To Jesu Khazih a gengen awging ahih manin, To Jesu Khazih taktak hong pai tak ciangin, nang Kha Siangtho ama tungah hong tu a muh tak ciangin, Pasian Tapa hi ci-in a theih tak ciangin, ama nungzuite Jesu nung a zuih ding pen phal hi ci-in ah na kihilhcian hi. Tua nihte in ah gal zuih a, ahi zongin Jesu kihei in ah, Jesu in ah hopih masa hi. Bang zong na hi uh hiam? Jesu in ah na hopih masa hi. Tua nihte in ah Jesu a ho masak ding, ho ngam pak lo in ah gemgem uh hi cih dan khat a, a kigen ahi ve. Gem phot in ah, ahi zongin ah a gepgep san laitak un Topa Jesu in a lungsim uh thei ahih manin ah, na leh nunghei in, na na dawntuah in na hopih a, note nih bang zong na hi uh hiam a cih tak ciangin ah, Sia aw, nang koi a om na hiam ci-in ah a na dong a, kei omna na theih nop uh leh hong pai unla hong mu un. Come and see. Tua come and see pen amau hun lai-a laihilhsia khat peuhpeuh tungah thu a kidot tak ciangin ah, hong pai dih o, tua na theih nop pen hun la in ah kikum ni ei cih lam hi ci-in ah na kigen hi. Tua nungzuite nih pai-in Topa Jesu tawh thu genkhawm in ah tua zan tamkhawm uh hi ci-in ah Lai Siangtho sungah na om hi. Tua nihte lakah khat pen Peter nau Andrew hi ci ahih manin, a khat pen hih laigelhpa Johan hi ding hi ci-in ah na kigen hi. Tuni thukhop nopna, tua i sim a neu 19 pan 51 sung teng sungah a tampite lakah hih Lai Siangtho sungah bangteng na kipholak deuh hiam cih keima aituam thangahna ah bang hiam cih leh Pa, Ta, Kha Siangtho thumgawm Pasian nasepna tua sungah na kilim gen hi cih pulak nuam ing. Tua ciangin ah Kha Siangtho tawh kisai in ah Pentecost ni panin ah i lim gen deuh hi a, ahi zongin hih munah pen Kha Siangtho in Pasian lungsim hong theisak hi. Tua Kha Siangtho mah in ah hong nungtasak hi. Tua Pasian lungsim tawh i nuntak theih nadingin ah tua Kha Siangtho in ah hong thahatsak hi. Tua thahatna tawh i nuntak sungin ah sianthona zongah tua Kha Siangtho mah in ah nisimin hong siansuah den hi. A thumna ah Tuiphumpa Johan in kei pen Khazih hi lo ing, Elijah hi lo hing, tua ciang kamsangpa hi lo ing, kei pen awging khat hing, ama min, ama hihna bangmah pholak se lo. Tua mah bangin ah ei mahmah kimangngilh in ah Khazih minthan nadingin ah Tuiphumpa Johan bangin Pasian in hong hehpih nading tua tuni-in ah gen nuam ing. Topa in i tan ciatin thupha hong piaksak ta hen.